Nahorjan Dhonsing Engleng arong along karlitang Rongbong Engleng alongle Mohon Ingti, Kanta Prasad Jaiswal atum cherai pidet. Longle ahemphu vek British phangchopi kaningri nang. Karlitang Dhonsing Engleng alongle dak number 59 along Mohon Ingti lapen Kanta Prasad Jaiswal atum patta cheselam pidet. Four lane atovar kaselamji pu amen keklang ahut ansi longle ahemphu kachini. Four lane atovar kaselam alongle along kedun serial number 95, dak number 59 lapen patta number 64 along amen keklang Mohon Ingti. Lapen serial number 96, dak number 60 lapen patta number 3 along Kanta Prasad Jaiswal atum karlitang Rongbong Engleng alongle dak number 59 along pen longle apatta cheselamdet. Karlitang Rongbong Engleng asopo karlitang Dorsing Engleng ahem asor British phangchopi pen pherangke atum aphan kapachinidun ateng ke Mohon Ingti lapen Kanta Prasad Jaiswal atum aphan chinine. Lapen atum ke alongle ahemphu kali. Lasi latum nangkacheraipi alongle prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum nang-ingsai pivek nangji. Mohon Ingti lapen Kanta Prasad Jaiswal atum aphan ke chinine. Lapen atum ke laso alongle ahemphu kali pusi Dhonsing Engleng arong abasapi pen pherangke atum angno ningje. Kalang lo, neli ta thek on this ta hem asor nangthak ik mati mane Rongbong Engleng pu ke neli te pohai lo. Sitame ambong iklo neli kedodam abang ke he. Mane aphu phi longvet atum abang lo. Mane puisi bai kali he, ho panjithan dak po bang nangthek pro. Aphu longvet neli lokhai atum korte bangpho ne pine. Aso asomar neli lokhai apo ta asomar, asomar hai selo. Oh, tangte la, alanglitum alongle iklo di non? Kalang lo ta ho, neli hem asor nangthan ba rong asor chethan he. Ahok vek lo lake. Mane tangte daksi, muta daksi chamedam iklo mati kiti, iklo mati kiti lo ke. Tangte non ke la non abang ke British phangchopi pulo ba alangli hem asor atum abang ke Dorsing Engleng ta alangli abang avekdet lo mati di. Avekdet lo. Si non abang ke asomar atum do ba asomar bang thom do pulo. Oh, ya, lasi alanglitum abang ke alongle, amethang alongle lo pulo. Sitame non abang ke four way kevang amen pen ba tovar kaselam amen pen non abang ke akaprek atum amen si chethap rong. Lake Mohon Ingti lapen Kanta Prasad atum si amen chibi rong. Laso aputhak nanglitum chinidun ma je, kejor kelan ason, mane laso alongle abang ke pedat-etlo ba pedar-etlo, jor-etlo pu ason kechinidun do ma? Kanta Prasad aphan Mohon, Thek nongle. Arjudunde pu ke arjudunde pu nangkok lo. Bang jor lo. Ne kelang ne chinidetlo, anke lahai atum ta bang ta la risomar lo. La kepulo puji Dorsing Engleng ta. Masi bang nana ne kejui kedam lo bang ho chetong lok lo ho dak Hemprek lo jat lo. Anke osomar pensi jo non ke do rap rong nangkok lo. Ke hem osomar ta bang kedetlo mati. Tangte laso alongle ke kejor pu ta arju longle dia prang. Arjudunde, arjudunde, arju longle. Arjudunde. Te Mohon Ingti lapen ke Kanta Prasad aphan chini ma nangtum? Chinine, chinine. Theklongle. Pin la neli ke. Nangli ke labangso. Pen rong asor theklongle po jo la Terang Rongkang pura atum ta dolo. Oh. Lahai ta chinine ako rong asor hak ta chinine latum aphan ke. Kanta. Nasor lo ne neli ta chinine. Kanta Prasad lapen Mohon Ingti atum abang ke labangso alongle si nangcheraidetlo ba dokoklo pu ta aphrang mena chinine di. Chinine, chinine. Non la four way vangsi amen keklang. Oh, abang si laso chinine. Pusi non ke do ra si nelitum ta munthi ekhedetlo kopi apotlo ma. La Bamon Killing ik abang ke chini ik ma? Chinine la ta. Chinine di. Chinidunde. Bamon Killing ako rong asor ta chinine bon la alangliphan ta. Oh, labang thom ada chinine. Chinine, chinine, chinine. Te. Pakai chinine. Tangte nangli ke ladak arong basapi lo apotsi kopi koson pensi ante alanglitum labangso arong along amen nangchethapdun longlok lo. Chininedetlo nelitum ta bang non puve nangkele pen pipi dong bang matha ne nana pen ne bang office la do mati. Nelitum ke choi la dun thekthe. Thekthe laso apotlo, lasi. Sitame nanglitum arong vek, sitame nanglitum ke chinine alanglitum. Chinidunde, chinidunde. Alang atum bang atum mana chinine nelitum ke. Mohon Ingti aphan chinilo, Kanta Prasad aphan ta. Coba muni nangpajap lun tame nelitum chinine ke. Bang nangchinine coba arju ik tame. Oh. Nangchinine latum. Rong asar, nangli rong asar basapi lo apotsi nangli hem lason, nanglitum hem along la rong asar along kevang pen chingki chethan pen la. Arjulongle, ahok pen lo, arjulongle. Theklongle di. Bang ta vangve, bang ta vangve nelitum ta chinine. Tangte nonke alongle hemphu vek abang ke la British atum lo ba British phangchopi atum lo ba osomar atum alongle iklo di lake. Oh, lason nangkokpo la neli lohai atum pen, neli tepo hai atum pen matha lote. Lapulo boi pu ikji ke di. Chok. Aron kelan velo, nelitum matha nek te delo. Chok. Nangli ahin pen pu. Oh, kardom. Dak pini Engleng arong along. Ahok lo la Rongbong Engleng alongle. Lasi ne abang ke Terang Rongkang pura lo. Lasi chinidun ansi ne ta nangthandun thek chotpo. Ahok lo lake Rongbong Engleng alongle, ingkam prang pen ta Engleng hem alongle pusi atum ke chiyong bomlo. Sita pola iphu atum akai ahut abang ke chinidundetlo. Ta ladak abang Engleng hem alongle pusi itum ta la-an ta rong rat ne kam rahim ne ta la-an ta chini. Nangli men ke? Bomon Terang. Kopi arong asar ik ne? Dili Terang. Dili Terang. Tangte ladak ke Ingleng hem alongle vek pule kopi koson pensi hala Kanta Prasad atum kacherai longloklo labangso putang Mohon Ingti. Oh, Mohon Ingti atum. Chini un-edetlo ti, non la four lane vanglo pu pen masi komat ma nana monit atum si amen nangchethapre lasi non itum ta charju horlo lahai atum nangtum adon aporiar ma pu ta itum pu lapu la Ingleng hem asor me ta chingki chethanlo kali. Longthol atum ta nangthanlo. Te latum chinine pulote ne ta kapulo chinidunpo. Neke lasi laso ateng ansi nangthan thekchotlo he. Aphrang abang koson nong kipi kachojor cholang lahai ta netum ke chini un-e thek longle. Chot. Mohon Ingti lapen Kanta Prasad Jaiswal atum aphan ke chinine. Lapen latum alongle ke ladak do puta chinine. Oh, neli la nangli karjap ke nangli longle-iklo ma mate koson-iklo? Oh, neli longlelo, ladak non neli karjap ke. Lasi, laso adim along abang ke mane non four lane pondetlo hedi. Four lane pondet amatsi neli bang atum si patta nangkuri pidetlo, anke non abang ke neli ke nahok pen non ajat pen non neli ke. Neli methang alongle po neli chelong nangpo. Lasi osomar ta do mati di. Neli ke do thai avedetlo, non osomar atum aphan ta konatsi neli padopo ma. Konatsi neli kedampo ma. Ke non ta neli ke. Mane neli pai atum alongsi chedodun mati di. Ke neli ke do thai ta avedetlo, thai ta avedetlo. Lasi neliphan non kethe keding atum setame neliphan nangrapvek nangpo, laso adim along abang ke neli chelongvek nangpo. Lasi kechoningrilo he jo. Lasi ajat pen non ta mane la non Karbi Anglong kechari kethe keding atum setame neliphan nangrapvek tha pu-etlo jo. Nangli longle along komat mat-iklo cherai ke? Neli longle non kecherai ke Mohon Ingti dolo, Kanta Prasad dolo, lahai atumlo he jo. Neli ko-an ne kiri keduklo lahai atum aphan. Lasi non lahai atum nangchongthuilo he jo. La Mohon Ingti lapen ke Kanta Prasad atum nangli hem asor along kenam ba nangli hem asor kejor ba nangli lokhai atum kejor pu laso nangli arjudun long ma nangli? Arjudun longle. Arjudun longle di? Aphrang pen ta? Aphrang pen ta arjudun longle. Nangli lokhai lapen nangli hem asor chevoi ave aphrang la longle kepadarji ba kejorji pu birta pini heta nangli arjudun longle di? Tangte non apor ke kosonson si latum cherai longlok nangli ahin pen pilo pu? Koson apor pen tong latum nangcheraidun done, lasi neli ta non lahai kechini aphansi non kebor-ilo he. Koson pensi latum dak nangkachejokdun ma pu alamlo jo. Lasi latum aphan ke neli ke ajat pen non ta pipelo. Tangte nangli longle patta ason pini hai doji ma? Neli patta abang ke avedetlo, dak number abangsi dochotlo. Ko-an-iklo dak number ke? 59. 59. Dak number nangli along dolo sitame non abang ke alangtum patta chikuri-ikdetlo ma mate koson? Chikuri-ikdetlo. Mama-iklo chikuri ke? Laso dak number along patta chikuri ke la Mohon Ingti lo, Kanta Prasad lo. Lahai atumsi non patta kuri-ikdetlo. Laso patta nangli ahin pen pilo pupu ke? Lasi laso patta abang ke alangtum aphan ke pipelo neli ke. Neli chelong nangpo. Tangte la non la four way along abang ta alongle masi nangcherai pidetlo apot la four way along ta kedun an tame nanglitum amen abang ke avekdetlo. Sino abang halatum labang hini lo bang athom atum halatum amen si chethapdetlo. Laso patta nangli ahin pen pilo pupu ke? Neli ahin pen kipu ta lalo, la non four lane kepon along an setame neli chelong nangpo. Hala four lane keponpe along an setame neli chelong nangpo. Latum aphan kipi thekthelo. Latum aphan le pidetlo te neli ta do thai avelo. Nangli osomar bang an do-ikji? Bang athom do. Bang. Thom. Na. La 59 dak abang ke ahokpetlo lake, Rongbong Ingleng longlelo. Lapen rong sar itum chidon sarlo, labang ke ahokpetlo lake. Dak Rongbong Ingleng longle binonglo labang ke ahokpet. La ha, kene Ingti Sangho lapen Kanta Prasad atum alongle kosonsi ke chethap longlok lapen rong atum chinidun do ma? Kanta Prasad laso along ko chini hora aphrang 1984 aningkan settlement abang hora sut kosonson atum council asor keklem de labang ke potson napedong nusi pine labang chi un-e labang ke. Seta longle binong abang ke la Ingleng hem longle-iklo di? Ya, longle binong abang ke Ingleng hem asor longle binonglo labang ahoklo. Nanglitum chini ma je ningkan hini ningkan thom aphrang ladak ke Kanta Prasad ba Ingti Sangho atum alongle pu nanglitum lason chini? La Mohon Ingti aphanta chini, konat asor de, konat asor de pen Kanta Prasad aphanta chini. Nomor ke. Oh, oh. Chok. Nangli men ke? Neli men ke Sarmen Bey. Koson ha? Sarmen Bey.